Hola, soy Mati de Pintura Fácil para ti. El día de hoy vamos a pintar esta linda casita country con la técnica de esténciles y pintura en tela, paso a paso. Para realizar este tipo de trabajo de pintar con esténciles, vamos a necesitar una lámina de stencil o una plantilla, una tela que ya esté, lavada, planchada, lista para poder pintar, una superficie dura donde apoyarnos, pintura textil y, como no, unos pinceles especiales para estarcido y para pintar con plantillas. Antes de empezar a pintar, es sumamente importante que fijes tu tela con cinta de enmascarar o cinta de pintor a tu superficie, que en este caso pues he cogido una placa de madera, un pedazo de madera, lo he forrado con una bolsa y ahí encima he fijado la prenda. Luego he escogido la posición para poner la plantilla y también he fijado la plantilla a la base con cinta de enmascarar o cinta de pintor. En el caso del trabajo del día de hoy, solamente voy a pintar la casita. Así es que si te fijas bien, he tapado con la cinta de pintor los diseños que están al costado de la casita que no voy a pintar. De esta forma no se me irán las pinceladas o no me saltará la pintura hacia zonas que no quiero pintar. Vamos a comenzar pintando la fachada de la casita. Para ello vamos a formar un amarillo de cadmio o un amarillo oro, mezclando amarillo con un puntito, realmente viene a ser una pizca de rojo. Logra un color que a ti te parezca chulo y con él pinta toda la fachada de la casita con un pincel gordo de estarcido para que vayas más rápido. Para pintar las sombras de nuestra casita, de nuestra fachada, vamos a mezclar un poquito de este amarillo con marrón y vamos a lograr una especie de marrón claro o una especie de caramelo, color marrón caramelo, para dar las sombras a nuestra casita. Para dar las sombras voy a utilizar un pincel más pequeño, digamos, cuyo grosor sea más angosto, y vamos a estarcir del borde hacia adentro ligeramente y difuminando con el amarillo. En este caso estoy tomando todos los lados izquierdos de los tablones de madera de la casita. Pintaremos todos los bordes izquierdos de forma a causar un efecto de luz y sombra. También aplicaremos un poco de sombra bajo el techo. Sí, pues generalmente los techos a dos aguas tienen una saliente y forman una sombra en la fachada. Con pequeños toques vamos a difuminar este marrón hacia el amarillo para lograr que se pierda luego y que quede de forma natural. De esta forma vamos a pintar todos los tablones de la casita, de la fachada, y lo que vamos a hacer a continuación es hacer el mismo trabajo pero dando luces. Así es que vamos a aplicar pintura blanca en los lados derechos de cada tablón, trabajando de la misma forma como hemos trabajado la sombra. Aplicaremos la pintura blanca a todo lo largo de los lados derechos y difuminaremos el blanco hacia el centro. Si te das cuenta, ya estamos logrando de esta forma un efecto de volumen y cada tablón se ve como que realmente tuviese mucho volumen. Ahora vamos a empezar a pintar el techo de nuestra casita. Para ello estamos utilizando azul puro directo del bote para pintar toda la base del techo de nuestra casita. A continuación vamos a mezclar un poco de este azul con marrón, muy poquito marrón, para lograr un azul un poquito más oscuro. Con este color vamos a pintar la parte inferior de todo el techo de la casita para empezar a dar las luces y las sombras. En este caso daremos las sombras. Para iluminar el techo
empezaremos a aplicar pequeños toques de blanco sobre la pintura azul aún fresca. El blanco lo vamos a aplicar a la zona superior del techo y difuminaremos hacia el centro, hacia la zona oscura, sin que se tengan que chocar necesariamente estas dos áreas. Vamos a empezar ahora a pintar las hojitas y ramitas alrededor de la casa. Para ello utilizaremos el mismo marrón con el que dimos sombra a los tablones de la fachada de la casita para aplicarlos como color de base en las ramitas. Lo que haremos posteriormente es iluminar estas ramitas con un poquito de blanco y en la zona opuesta daremos sombras con marrón. Para pintar las hojitas vamos a mezclar un poquito de azul, amarillo y un puntito de rojo para obtener este verde tan chulo. Con él vamos a pintar toda la base de las hojitas de forma plana. Mientras la pintura de las hojitas aún está fresca, vamos a añadir en las zonas superiores un poquito de blanco que vamos a difuminar hacia el centro de la hoja. Para sombrear las hojitas simplemente vamos a aplicar un puntito, un poquito de marrón, no mucho, simplemente un poquito de marrón en las zonas bajas para lograr las sombras. Recuerda que las zonas donde aplicas las luces y donde aplicas las sombras pueden variar, todo depende de dónde provenga la luz. Aunque nuestro trabajo todavía no esté seco, ya podemos retirarle la cinta de enmascarar y retirar también el stencil. Dejaremos secar posteriormente nuestro trabajo varias horas hasta estar seguro que está realmente seco. Luego de esto, podemos aplicar el fijador textil y plancharla para terminar de sellar la prenda. Espero realmente que esta técnica de pintura en esténciles y plantillas te haya gustado. Hemos obtenido un diseño muy chulo con unas plantillas bastante sencillas. Suscríbete a nuestro canal de Pintura Fácil y nos vemos muy pronto en pinturafacilparati.com.